Burung peliharaan Anda adalah sahabat setia yang menghidupkan suasana rumah dengan kicauannya yang merdu. Tapi, bagaimana jika mereka tiba-tiba lesu atau kehilangan kicauannya? Jangan khawatir, sekarang ada solusi yang aman dan efektif untuk menjaga kesehatan burung kesayangan Anda. Perkenalkan, Flowbird, obat unggulan untuk mencegah dan mengobati berbagai penyakit pada burung peliharaan. Flowbird merupakan obat untuk segala jenis burung yang terbuat dari bahan herbal untuk berbagai macam jenis penyakit seperti pilek, ngorok, snot, pucat, lemas, perak hijau, perak darah, perak kapur, mencret, cacingan, teteleo, sariawan, cekre, nafsu makan menurun, stamina hilang, dan lain-lain. Selain itu, Flowbird diformulasikan khusus dengan bahan-bahan pilihan yang dipergunakan untuk mengobati dan mencegah segala macam penyakit pada burung, melancarkan sistem perkembangbiakan burung, meningkatkan nafsu makan burung, melancarkan sistem pernafasan burung, dan menambah daya tahan burung. Penggunaan Flowbird ini sangat mudah. Untuk mengobati, dosis 2 kali sehari, burung kecil 1-2 tetes, burung sedang 2-3 tetes, burung besar 4-5 tetes. Teteskan hingga burung benar-benar sembuh. Dalam 1 atau 2 hari sudah kembali sehat. Untuk mencegah, campurkan pada tempat minum burung 2-3 tetes. Flowbird terdiri dari beberapa kemasan. Yang pertama ada kemasan 100 ml, yang kedua 60 ml, yang ketiga ada 30 ml. Dengan Flowbird, Anda bisa memastikan burung peliharaan Anda tetap sehat, aktif, dan selalu ceria. Dapatkan Flowbird sekarang juga. Pesan secara online atau hubungi nomor di bawah ini.